Sou, Här Cavalieri. Jo, Vollek vun der Sonn, hei si mer, ne? An den Aarbechtsstonnen, weem gefält et natierlech net, an den Aarbechtsstonnen einfach mol erauszegoen. E bësse paddele goen, well Déngen ass, mir hunn eis geduet, wa mer an d'Schwämm ginn, da maache mer dat natierlech esou wéi mer dat maachen, mat der schéinster Tenue. Jo, natierlech. Mir hunn d'Sonndeskleeder ausgepaakt, natierlech d'Fritten an d'Salamispizza. D'Salamispizza. Virun allem probéiere mer elo e bësse sou d'Andréck anzefänken. Ech mengen, annerhalleft Joer doheem an den eegene 4 Wänn agespaart, näischt ze räissen, näischt ze bäissen. Nee, absolut. A lo komme mer an d'Schwämm. Lo hu mer geduet, gi mer mol kucken, wéi sinn d'Leit drop, si se frou erauszegoen? An virun allem teste mer, brauch den Dani nach Äermecher? Brauch den Dani Äermecher? Ganz wichteg, eppes wat ech definitiv brauch, dat ass Sonnecrème. An ech hoffen, dat fannen ech hei. An ech hoffen, wie weess, vläicht fannen ech och een, dee mech acrèmt. Komm mer gi mol kucken. Komm mer einfach mol kucken. Komm mer gi mol kucken. Sou, also, der wësst et wéi et ass, de Max weess et och wéi et ass. Hat ech dem Max seng Schwammbox un, Dann géing ee mengen et wär e ganzt Stéck, an ech sinn relativ duerchsichteg, dat heescht ech sinn ufälleg fir esou Saache wéi Sonn. Et ass virun allem wichteg, wéi mer wëssen, eisen Dani Cavalieri ass e Séisswaasser-Latino. Absolut. An dohannen hu mer e klengen Distributeur, dat heescht mär ginn elo mol, mär probéieren dat emol ze testen, mir mussen dech acrèmen, dat ass. Jo, ech probéier, komm, komm, gewann. Geh mol vir, soss gëtt dat do näischt. Soss verbrennen ech erëm. Net soen, dat ass wéi, oh hei, kuck, hei kënnt de Buttek gelaf. Oh, schéin. Deen deem grad eppes an d'Täsch, dat ass mäi Rank, soss kritt ech vun der Fra doheem fierchterlech den Aarsch opgerappt. Alles gutt, ech si gutt, hä? Jo, du misst béis sinn. Jo. Also gesäit een och näischt méi. A meng Lëpse, si meng Lëpse? Jo, deng Lëpse sinn ok. Ass béis? Jo, jo, ass ok, ass ok. Si mer gutt? Jo, gell, Prost. Nee, maja, mir sinn dat, mir kéinten enke bei de Leit froen och, gell? Entschëllegt, kënnt mir Iech, kënnt mir Iech eng Fro stellen? Est-ce qu'on est encore blanc dans le visage? On est d'Eldoradio? Non, hein? Non, ça va, ça passe. On a bien mis la crème, oui, c'est bon. Bonjour, bonjour. Enchantéiert. Dat ass wéi Pantomime. Non, on est, c'est bien comme ça. On va pas brûler, je suppose, hein. C'est parfait, merci, merci chef. Naja. Da komm eng Kéier bei sinn. Hey Männer! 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 Selbstverständlech! Wéi ass dat mam Acrèmen hei? Si mer an der Wäisung si? Bësse schonn. Ok, lo, lo, lo d'Fro vun de Froen. Jo. Ass dat méi wäiss oder ass dat méi wäiss? Ass dat do méi wäiss? Ja, dat ass jo gutt. Am Prinzip ass dat gutt. Ok. Wat, wat kanns de eis maachen, fir dass mir der. Fir dass mir der dee schenken. Mir hunn en plus, fir uewendrop, fir dat Ganzt e bësse méi interessant ze maachen, mir hunn och nach, soe mer mol, dréch Kondomer. Jo. Do gi mer der der och nach eng Kéier 10. Wat géings de maachen, fir déi ze kréien? Also maache mer 10 Pompele fir de Chico a fir 10 Gummien. Ok, alles. Ok, alles. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Komm, enke 5, 9, 12, 13, 14. 10! Voilà! Perfekt! Hei, mäi Frënd. Voilà, Chico ass fir dech. An, pass mol op, hei kriss de e ganzen. Ganze Pak voll. Ah komm, do geet nach e puer. Du bass an der Hopp nach schwämmen, hei kann ëmmer eppes geschéien, ne? A lauschter, just e klengen Tipp, Wann s de elo op d'Toilette gees an du hues Gummi mat, spär zou. Jo, zouspären. Zouspären, ganz wichteg. Tiptop. Merci Max. Vill Spaass. Den Chico gewonn! Du gesäis wierklech schlëmm aus, Ech sinn net esou schlëmm. Wierklech net ewech. Ach sou, sou. Oh mäi Gott. Sou, ech mengen, mir hunn gepackt. Dir gesitt, d'Sonnecreme ass aus dem Gesiit Geschrubbt, ja. Net gewäsch, well mat 50 plus, 50 plus, 50 plus. Net ze vergiessen, se war waasserfest, wat natierlech dozou bäigedroen huet, dass dat net einfach mat Waasser ofgaangen ass. Genau. Mega gäile Schaffdag. Ech mengen, wa mer all Dag géinge bezuelt gi fir an d'Schwämm ze goen, ech ënnerschreiwen direkt. Mee fir de Rescht, d'Leit, du hues gemierkt, d'Leit ware frou erëm dobaussen ze sinn, e bëssen d'Ambiance ze genéissen. De Gros war wierklech richteg motivéiert, einfach enker dobaussen ze sinn. Si hu gesot, annerhalleft Joer ware mer effektiv elo net méi dobaussen an hey komm, all Sekonn genéissen an profitéieren wou mer kënnen enke raus, dat war wierklech d'Devise. En plus Seefespender, net Seefespenderen, Sonnecremespenderen, mega gutt Idee, Ja, fand ech wierklech richteg cool. Klengen Tipp vun eiser Säit. Net grad 50 plus, bësse manner wär natierlech net verkéiert, well soss gëtt ee wierklech. Also 50 plus kann ee schonn, mee vläit net grad esou vill. Ja, oder, oder wann déi d'Dram mathuelen, déi mécht et och. D'Crème fraîche. Ja, d'Crème fraîche. Ok, sur ce, gudd Kick, gell? Gudd Kick.